أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Имам, ункъавго имам вугоха мазгьабалъул, гьезасан цояв имам ккола имам АхӀмад. Гьесул хӀакъалъулъ бицунеб буго цо гьадинаб къиса. Гьев имам АхӀмад сапаралъги вахъун, цо чидар росулъ как базе, какдеги щун, как бан лъугӀидал къаси сордо базе ине гьобол лъаларого, тӀаде ине чи лъаларого, кьижизе мажгиталда чӀола гьав. Гьанже гъоб мажгиталъул хъаравулги тӀаде вачӀун, гъосда хӀетӀеги тункун тӀаде вахъине гьавун къватӀив гъола, гьаб жо кьижизе бараб бакӀ гурин, гьаб бугин Аллагьасе гӀибадат гьабизе бараб рукъ. Гьанже къватӀивги ун хьитал рахъулеб бакӀалда чӀун вукӀуна гьав кӀалтӀа, довагӀаги цо цояб рахъалде чӀван рахӀат босилин абун, довасаги нахъе гъола, гьав кьижулеб бакӀ гурин абун. Гъосда гъов имам АхӀмад вукӀин лъаларогунха, гъос бицунги гьечӀо гъоб. Гьанже, амма имам АхӀмадил цӀар киса-кибего лъалеб, живго лъачӀонанигиха, гьумер лъачӀонаниги. Гъоваса цо жиндиего вегизе сордо базе бакӀ балагьулаго, росулъан хьвадилаго, цо чед бежулев чиясда вихьула гьав. Цинги къватӀивхъунги ваккун гьасда абула, щиб кин цӀех-рехги гьабун, вилълъайил сордо базе жиндихъе жанив вачӀайилан. Асда лъаларогоха ав имам АхӀмад вукӀин, кинниги къватӀиса чи вукӀин лъайдал сордо базе жанив вачун ас ав. Гьанже гӀодовги чӀун гьас чед буцулев вукӀунаха. Ханжу буцулев вукӀун чед гьабизейилан абун, щибаб квер-рагъари гьабулебщинахъе гьагъав чед бежулев чияс «Астагъфируллагь» абулеб рагӀула гьав имам АхӀмадида. Щибаб квер-рагъариялда данде «Астагъфируллагь» бачунеб букӀун гъос. Гьанже имам АхӀмадица абула, гьеб цӀакъ лъикӀаб гӀадат бихьулила дур, «Астагъфируллагь» аби, гьеб жо дуца кидаго ищла абулеб? Гъос абулаха, 40 сон бугел жиндир гьадин чед бежулеб, 40 соналъул гӀадатги бугин жиндир, щибаб квер-рагъариялда данде «Астагъфируллагь» абулеб. Гьанже имам АхӀмадица гӀажаиблъиги гьабун гьикъула гъосда, элдасан дуе щвараб пайда бугищха? Гьабгощинаб заманалъ гьеб жо абулев вукӀин гурони, щвараб пихъ бугищила дуе элдаса? Гъос абула, бугин. Аллагьасила жиндие бугеб анищила абун ракӀалде ккараб щибго жо кьечӀого течӀо, цохӀо жо гуронани. Кидаго щиб жо анищ бугонаниги ракӀалде ккараб жо Аллагьас дие кьолила. Амма цохӀо жо бугилаха, жиндир цӀакъ ракӀбакъунги бугила Аллагьас гьеб жо дие кьунгутӀиялда тӀад, лъаларилаха, кьеялда хьулги бугила жиндир. Эб Аллагьас жеги кьечӀеб хьул гӀаги щибха дур бугила абун имам АхӀмадица гьикъидал, ракӀи къварилъун гъос абула, цохӀо нухалъ бер чӀвазе анищ, имам АхӀмад вихьулев анищ ракӀалде ккун бугел жинда. Гьанже «Аллагьу акбарил» абула гъов имам АхӀмадица, гьалейила дуда аскӀове вачун вугил Аллагьас дун. Балагьейила жиндихъ. Гьагъадин гьарарабги гьаричӀонаниги бугеанищила ракӀалде ккараб жо, цо Аллагь разияб гӀамалда тӀадчӀей нилъеца гьабунани, кутакалда гъолъул мунфагӀат нилъеда гьанибги батула, ахираталдаги батула. Амма нилъер основной цель, мурад, нилъерго дунявияб рахъ бугоха, магӀишатияб, нилъерго хӀалтӀи пиша буго, кинниги ахираталда батулеб Аллагь разияб гӀамалги цебе лъун, хутӀараб жо кӀиабилеб очередалда лъезе кӀвезе кколеб буго бусурбабазда. Ягьудиял рачӀунаанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, дуцайила Аллагь цо гьавиялде ахӀулев вуго, как баялдеги ахӀулев вуго. Нижецаги гьавула Аллагь цо, нижецаги бала как. Насраниязги абулаанила гьебго жо. Гьанже ягьудазул бугила машрикъалъул рахъ, гьединго насраниязул магърибалъул рахъ, яги гӀаксалдаха, как балеб мехалъ жал руссунеб рахъ. Гьадин нижецаги как бала, Аллагьги цо гьавулел абула гъоз. Гьанже гъозие жавабалъе Аллагьас жинцаго рещтӀунеб буго аят, гъоз нижги руго лъикӀал чагӀи, дуца ахӀулеб жо нижецаги гьабула, мун кив вукӀарав чийила абураб, дуде батӀа иман лъечӀони нижги гьебго жо, дуца ахӀулеб жоялъул бетӀергьаби ругил абураб мехалъ. Гьанже Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب». Гьанже лъикӀлъи абун абуларила, цо магърибалъул рахъалде букӀаниги, машрикъалъул рахъалде букӀаниги руссун, руссиналда абуларила лъикӀлъийила абун. «ولكن البر من آمن بالله وباليوم الآخر», кинниги лъикӀлъийил абун абулила, ай, лъикӀлъи гьабулев чийил абула, Аллагьасде иманги лъурав, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурав والملائكة والكتاب والنبيين», гьединго малаикзабаздеги, тӀухьдуздеги, Къуръаналдеха, гьединго аварагзабаздеги иман лъурав чи вуго лъикӀлъи гьабурав чи. «وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب», гьединго жидеца ракӀ-ракӀалъ, ихласалда ракӀбацӀцӀадго садакъаги гьабурал, нафакъаги гьабурал, жидеца бугеб жо Аллагьасе гӀоло кьурал, гӀагарлъиялъеги, гьардухъабазеги, нухлулазеги, гьединго рагъда ругел чагӀи ругонанигиха, жигьадалда ругел чагӀазеги гьединго, гьечӀо, жигьадалъ гьечӀо ва гьадинго гъоб лагъзал ругел заман бугонани, лагъзал, мисалалъе, тархъизе букӀине цо тӀад жоги лъун, хазаинас тархъизе хӀалтӀизе тӀамун рукӀуна гъол. Гъодинаб бакӀалда гъол тархъан гьаризе гъозие кумекги гьавулел. Гьедин ракӀбацӀцӀадго гӀагарлъиялъе, бесдалазе, мискин-факъирасе жидеца кумекги гьабулел, «وأقام الصلاة وآتى الزكاة», жидеца къол щвезего какги балел, закатги бахъулел, хадуб абулеб буго, «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا», жидеца къотӀи гьабураб мехалъ, къотӀиги тӀубалел. Жи къотӀи чияс инсанасе гьабураб букӀуна, Аллагьасе гьабураб букӀуна. Кидал щиб къотӀи гьабунаниги, гьеб къотӀиялъе хилифлъи, гьеб абулаха нифакъалъул гӀаламат бугила гьеб, лицемериялъул. Мисалалъе, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, как ахӀулеб гьаракь араб мехалъ кутакалда гьурмал кьерги тӀун какде вуссунаанила гъов. Гъосда гьикъанила цояс, дур гьеб хӀалалъ как ахӀулел рагӀидал гьурмал кьер щайила тӀолеб? Гъос абун буго, гьаб бугила Аллагьас тӀад лъураб аманат, гьаб аманаталъе заман щвараб мехалъ жив сородулила жаниса. Аллагьасе нилъеца тӀубазе кколеб хӀакъ гьаб букӀиналъ. Нилъер абунани, кинабниги магӀишатиябги, гьабулеб хӀалтӀи-пишаги гьабун лъугӀун тун хадуб гуронани, какде ирга щолароха. Киназего гуро, цо-цоязул. Гъодин ГӀали асхӀаб вукӀаниги, гъосде щвезегӀан рукӀарал ругонаниги, гъозаса мисалги босун, какил гьаракь араб мехалъ, кинабниги жо батаралъе рехунги тун, какде руссине кколел руго нилъ. Гьедин гурони нилъ бусурбабилъун рукӀин къабул гьабулеб гьечӀо. Гьанже къотӀи, мисалалъе, чиясе дуца цо жо гьабила абунани, гъоб жо ккола гъосие дуца определённый къотӀи гьабиха, къотӀи гьабиялда релълъараб жо буго гъоб, дуца рагӀи кьун буго гъосие. Амма дуца гъоб жо гьабизе ракӀалдаго гьечӀого абунани, гьересиги буго дур гъоб. Дуе рес бугонани гъоб дуца гъосда бицараб рагӀи тӀубазе, гьеб рагӀи тӀубазеги тӀадаб буго. Амма, иншааллагь, абураб рагӀиги нахъа хурхизе гьабун, гъоб гъосие кьураб рагӀиялъул ургъелги гьабичӀо, бокьа-бокьараб жо гьабулеб бугонани, къотӀи тӀубаларев чи ила абула дуда. Гьанже дица сон нолъги бицана гъоб пуланаб росулъ, рагӀичӀелги ратила, цо болъихъ боцӀул базаралде оц бичизе щун вугила цо гӀандисев. Гьанже радалго дой щварого вачӀун, цоги районалдаса чи вачӀинги вачӀун, абун буго гьасда, дуца дир районалде дир рокъобе гьаб оц щвезе гьабунани, дица духъа босизе бугилан. Гьадина рагӀиги кьун уна гьав цеве-цеве. Гьанже рагӀи кьолеб бугелъулилаги абун, баччун оцгун гӀандисеве лъунаха къалъизегӀан, щола къадинахъа гьасул рокъов кӀалтӀе, цинги жаниги ун къватӀи вачӀун дов хазаин гӀодоб бетӀерги къулун. Щиб ккараб? Ас абула, жиндир чӀужуялъе бокьичӀила дур гьеб оц. БосилечӀила жинца гьеб, чӀужуялъе данде ккечӀила. Гьанже къоялъ вилълъанхъизеги гьавун, оцги босичӀого, тӀадвуссун жиндирго росулъе ин кколеб, базарги лъугӀараб, къотӀи хвезе ккеларищ гьагъов? Пашманлъила гьав, пашманлъун вуго кутакалда. Ургъелги батун, тӀадвуссине къачӀадила вукӀаго дов чияс, гьанже ракӀмакӀ гьабизе лъугьуна асие. Пашманлъуге, тӀадеги базарги бачӀинарищхайила, меха нух ватизе бегьула абураб цо гӀиллаби рачунаха. Гьа, гьечӀо, гьечӀо, къварилъи гьечӀо, гӀунгутӀи гьечӀоги абун, гӀандисес абула жинцаго, гъосда рагӀизеги гьукъун, чӀужуялъулги чӀужуйилан. Гьанже гъодин жо буго нилъеца гьабураб къотӀи, чӀужуялъги, лъималазги, цогидазги хвезабизе тезе бегьуларо нилъеца. Нилъ бихьинал ругелъулха. الرجال قوامون على النساء. Аллагьас абулеб буго, бихьинал гӀакълуялъул рахъалъги, чорхол къуваталъул рахъалъги, гьебмехалъ цо жо бажариялъул рахъалъги, кинабниги рахъалъан руччабазда тӀад ругел чагӀи ругила гьел. Гъоркь ругел чагӀазда нахърилълъун нилъеца къотӀиги хвезабулеб бугонани, гӀадамасе, диналъул вац-яцалазе гьабураб букӀаниги, Аллагьасе гӀоло гьабураб букӀаниги, гьеб хвезе тана нилъ камилал бусурбабилъун рукӀунел гьечӀо. Гьанже гъоб аяталда абулеб буго, къотӀи гьабидал, къотӀи гьабурал чагӀи, гьелги руго гьебго лъикӀлъи гьабурал чагӀи. Хадуб абулеб буго: «والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس». Унта-щокълъананиги, гьединго мискинлъананиги, факъирлъананиги сабур гьабулел чагӀи, гьелги ругила лъикӀлъи гьабулел чагӀи. Хадуб абулеб буго: «وحين البأس», гьеб буго рагъул заман бугонаниха, тушбабигун рагъулел жигьадалъул заман бугонани, доб рагъул ккор бокьараб бакӀалдаса лъутичӀого къвакӀун чӀарав чи, гьевги вуго лъикӀлъи гьабулев чи. Гьанже гьабго щинаб жо бицанаха. Аллагьасдеги, гьанже доб иманалъул анлъабго рукну буго. Доб анлъабго рукнуги тӀубарав, иманги лъурав, ракӀбацӀцӀадго гӀагарлъиялъе, бесдалазе, мискин-факъирасе, нухлулазе, лагъзадере кумекги гьабурав, гӀарцул рахъалъ, рес бугеб рахъалъ, гьединго какги барав, закатги бахъарав, къотӀиги тӀубарав, факъирлъаниги, унтаниги, рагъде ккананиги сабурги гьабурав, гьанже гьел чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас абулеб буго, гьез абунани, ниж лъикӀлъи гьабулел чагӀи руго, ниж руго муъминзабийилан абун, «أولئك الذين صدقوا», битӀараб бицун чагӀи ругила гьел. Гьел ругила жидеца гьереси бицунарел, битӀараб бицун чагӀи, ритӀухъал чагӀи, «وأولئك هم المتقون», гьел руго унго-унго Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀиги. Гьеле гьеб кинабго жо нилъелъ бугищали, нилъеца хал гьабизе кколаго, нилъедаго тӀад ургъизеги ургъун, нилъеца нилъерго къаркъалаялда чороклъи бахъун бугищ, цинги ретӀел-хет рекъолеб бугищали матӀуялъухъ кин балагьулей? Гьедин рекӀел матӀуялъухъги балагьун, гьал пишаби дуда жанир ругищ, ратанани мун вуго унго-унгояв муъминчи, ратичӀонани мун дурго иманалда хӀинкъизе кколев вуго. Суул хатима, хвалда аскӀоб мекъи ккеялда хӀинкъизе кколев вуго. Гьанже лъабго уровень бугила абулаха бусурбабазул, тӀоцебесеб уровень бугила просто ислам боси, тӀадкъараб Аллагьасде иман лъей, анлъабго рукнуялда божиха, мукӀурлъи, хадусеб остановка, уровень бугила нилъ гьабула гӀамал, квешаб гӀамаласаги лъикӀаб гӀамал бергьине гьабизе бажарулевлъун вукӀин. Гьанже гьенивги чӀезе ихтияр гьечӀо нилъее. Цере-цере уне-унеллъун лъабабилеб остановка, уровеналда рахине кколев вуго, гьеб буго, как будто дуда Аллагь вихьулевги гӀадин гӀибадат гьабизе кӀвей. Дуда гьев вихьичӀонаниги, гьесда мун вихьулев вугелъул. Гьеле гьеб уровеналда гӀибадат гуребги, гьабулебщинаб гӀамал, вилълъанхъулаго, гӀодов чӀун вукӀаго, годекӀанив вукӀа, къватӀив вукӀа, рокъов вукӀа, хӀалтӀуда вукӀа, щибаб лахӀзаталда Аллагь дихъ балагьун вуго хайилан абун, гъоб как базеги малъун, инсуца букӀаниги, мугӀалимас букӀаниги, гъоб как кин балеб бугищали нахъаса балъго балагьун вугонани гъов эмен. Гъоб балагьун вукӀин чиясда, гъов лъимералда чувствоватьги гьавулеб бугонани гъос какги, какичуриги, жинда малъараб жо малъухъе гьабулаха. Гьеле гьеб чувствоялда рукӀине кколел руго лагъзал, жиндихъ Аллагь балагьун вугев гӀадин. Гьедин гьечӀонани, кӀочон толеб бугонани жиндихъ Аллагь балагьун вугил абураб жо, нилъ хӀакъикъиял Аллагьас жиндие гӀоло абулеб бугелъулха: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дие гӀибадат гьабизе гурони батӀаяб мурадалъе рижарал чагӀи гуро дица жиналги, инсал, гӀадамалги. Гьанже гъоб гӀибадат кин гьабулеб? Гьагъаб ихсаналдаха. Аллагь вихьулев вугев гӀадин. Гьедин гьабизе нилъеда кӀолечӀонани, нилъ жеги основной цель, мурадалда щун гьечӀо. Просто нилъеда кколеб буго, нилъ Аллагьасдаги божула, аварагасдаги нахърилълъун гьевги ритӀухъ гьавула, хутӀарабщиналдаги мукӀурлъун руго, ниж тӀоцебе алжаналъе ине кколел чагӀи ругилан абун. ГьечӀо, нилъ руго всего лишь первая остановкалда. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, بسم الله الرحمن الرحيم: «قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا». Дол агӀрабаз абулеб бугила, авараг, нижеца иман лъунайилан абун. Дуца абе гьезда, нужеца иман лъун гьечӀо, кинниги нужеца абе, ниж мукӀурлъана, нижеца ислам къабул гьабунайилан абун абейила гьезда, «ولما يدخل الإيمان في قلوبكم», жеги нужер рекӀелъе иман лъугьун гьечӀойилан абун. Просто мукӀурлъи доб всего лишь тӀоцебесеб остановка, уровень буго, жиндасан дальше иман лъеялъул уровеналде рахине кколеб чӀечӀого. Иман лъеялъул уровеналде рахиндал, рекӀелъе иманги рещтӀиндал, лъикӀаб гӀамалги квешалдасаги бергьиндал, гьебмехалъ нилъ стараться гьаризе кколел руго доб, как будто Аллагь вихьулевги гӀадин гьабулебщинаб жо гьабиялде. Гьеле гьеб уровеналда щвани, уже иманалда хӀинкъи гьечӀев чи лъугьунила абулеб гӀалимзабаз нилъеда. Гьанже нилъелъго ургъеха, нилъ пикру гьабе, нилъеда суткалда жаниб чан нухалъ Аллагь ракӀалде щолев, Аллагь как будто вихьулевги гӀадин вагъа-вашаризе кидал мун чан минуталъ дуда бажарулев, Аллагьасда мун вихьулев вугелъул абураб жоги ракӀалде ккун, мунагь, чан мунагь дуца тараб, яги чан лъикӀлъи дуца гьабизе мун лъугьарав. Гьеле гьелда борчӀин ккола нилъеца нилъерго камилаб иманги, иманалъул камиллъиги, камил мукъсанлъиги. Гьеб бакӀалда борцани нилъеда лъала нилъер уровень. Амма гӀадамазда нахъаса кӀалъайги, дозул иман борцинги, дозе къимат кьейги, гьев жо уже нилъгоги кӀочон тун дозде руссараб жо буго, тем более гьагъаб хӀалалда нилъго ратичӀонаниха, гьагъаб ихсаналда. Чияр гьабулеб гӀамалалъе къимат кьезе гӀедегӀун нилъго кӀочон толел руго, гьединги бегьуларо. Жи цо дица дубани бицараб жо букӀананиги, нилъерго иман цӀикӀкӀиналъе, нилъерго дин хъулухъалъе букӀаниги, гӀарацалъе гӀоло букӀаниги, цогидаб къиматалъе гӀоло букӀаниги, сундуе гӀоло букӀаниги, дин биччизе бегьунгутӀиялъе цо мисалги бачун телаха. Цо лъабго вац вукӀуна Аллагьасул нухда гъазаваталда рагъулел, рагъулел рукӀаго румазухъе пленалъе ккола гьав. Цинги ханас цереги ахӀун, гьазда цебе предложение лъола, шартӀ лъола, дица нуж ханзабилъунги гьарила, нижерго ясал руччабилъунги кьела, нужеца нижер насранияб дин босанани. Гьаз отказ гьабула. Отказ гьабураб жо бокьичӀого гьас цӀетӀа лъабго хьагги лъун кӀудияб, жани нахги тӀун, гьализе нахги гьабун, гьеб бакӀал тӀаде балагьун чӀезарула гьав лъабго вац лъабго къоялъ. Нужеца нижер дин къабул гьабизе ккола, гьечӀони жанир рехула. Отказ гьабунила. Гьанже имамас амруги гьабун, бищун кӀудияв вац реханила нахулъе, хадув кӀиабилевги реханила, хадув лъабабилевги гӀагар гьавун абунила гъосда: «Босе дин, босичӀони мунги рехизе вуго». Гьас отказ гьабунила. Гьеб бакӀалда вачӀун цо чияс нахъаса абула ханасде: «Дуе гьеб хӀалалъ кӀвар батанани гьев чияс нилъер дин боси, дица босизе гьавизе буго гьесда». Ханас абула: «Кин?» Гьас абула, жинда рагӀанила гӀарабал цӀакъ руччабазда гьетӀарал чагӀи ругила, жиндир гӀадинаб берцинай яс гьал румазул ракьалда цониги гьечӀила, жинца жиндир ясалдалъун питиналда вачине вугила гьев. Гьанже 40 къо срокги цӀан, цо рокъо тӀамулила гьав чияс, гьав пленалъе ккурав бищун гьитӀинав вацги жиндирго ясги. Ясалда абула, гьабизе кколеб жо малъун тола ясалдаги. Гьанже уна 40-яб къо, срокги уна, вачӀун гьав ясалъухъе щиб ккараб, гьалъ абула кӀвечӀила жинда. Щибха гъос гьабураб, къад кӀалги ккун, къасе рогьизегӀан Аллагьасе гӀибадатги гьабун вугила. Гьанже гъолъ абула, гьавила кӀиявго вац чӀвараб шагьар гьаб букӀиналъ, микъи нухде питинаялъулъе дица ахӀидал диде вачӀин нахъчӀвалев ватизе вугила, гъов кӀиявго вацасул образги цебе тӀамун. Гьаб шагьаралда течӀого ниж батӀияб росулъе щайила ритӀулареб, ханасухъа жеги тӀаде заманги цӀан. РитӀула, батӀияб росулъеги щвезе гьарун, гъобго цо рукъу жани тӀамула, гьеб мехалъги байбихьула гьас къад кӀалги кквезе, къаси сардалги рочӀун Аллагьасе гӀибадат гьабизе, уна цӀараб срокги, ахирги аясалъ асде абула, ле, гьав чийил абула, жинда бихьулев вугила дуца цӀакъ кӀудияв БетӀергьанасе гьабулев вугила гӀибадат. КӀудияв БетӀергьан вугила дуца вацӀцӀад гьавулев, жинцаги босулеб бугила гьеб дин, дирго умумузул динги рехун толеб буго дица, гьедин абунила. Гьанже гьас абулила рачӀайила лъутизе. Гьалъ кӀиго чуги бачӀине гьабун, къаси-къаси ун, къад рахчун гьеб хӀалалда унел рукӀанила. Цо пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ чуязул сас рагӀулеб буго гьазда, балагьидал дов кӀиявго чӀварав вацги цадахъ гӀемерал малаикзабиги цебе тӀамулеб буго гьасда. Гьанже ас саламги кьун гьикъулеб буго, нужер щиб хӀал бугеб, кин ккараб? Вацаз саламги буссинабун абулеб буго, дуда бихьараб доб хьагине нахулъе рехи бухӀараб, дой жани рехи гурони тӀокӀаб жо лъачӀого ниж Фирдавс алжаналде раккун рачӀанал абун. Гьедин Аллагьас кӀодо гьаруна ниж. Нижги гьанире щай ритӀарал? Ниж Аллагьас ритӀана, гьай берцинай яс, динги босун дуда цадахъ йигей, дуе магьарилъун ячунаго нугӀлъиялъе. Гьеб бакӀалда магьариги лъун, Шамалъул ракьалда гьелги уна, дураги чӀола, жиндир динги исламги кӀвар бугеблъунги гьабун, ханлъи кьолеб бугонаниги, ясал кьолел ругонаниги, динги бичичӀел, чӀвалел, холел ругонаниги, гьеб мехалъги бичичӀел чагӀазе Фирдавс алжан дозиеги щвана, дуниялалъул рокъобги ахираталдаги талихӀ гьасиеги щвана, хӀарамаб нухалдалъун щвезехъин йикӀарай яс, хӀалалаб нухалдалъун бусурман чӀужулъун гьейги щвана. Дуниялалдаги талихӀ, ахираталдаги талихӀ. Гьеле цо гьитӀинаб нилъер щибаб бакӀалда хӀалбихьула Аллагьас. Аллагьас жинцаго абулеб буго Къуръаналда жаниб, нужеда ккунищила бугеб, нижеца иман лъунайилаги абун жахӀалго телила нуж хӀалбихьичӀого. Гьанже нилъер щивасул букӀуна хӀалбихьулеб точка гъоб бакӀалда, нилъ къвакӀун чӀанани, дуниялги битӀула, ахиратги битӀула. Гьедин дуниялги ахиратги битӀараздасан гьареги Аллагьас нилъ киналго, къиямасеб къоялъги хирияв ХӀабибасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ливаул хӀамдал гъоркь цо чи камичӀого дандеги гьареги.